he a report PC Astha TI Project Kapili Development Welfare Society NGO tangka kewan pusi WKS A atum akoy kipi. AIKSU asongpen nipli aparman upon interactive cum education awareness amai kedengpon. Upper Dehuri M School along teachers quarter ahem tangte pinpen bill pidet hawararat manghuprom. KarbiAnglongLIVE at ababirta long penili sami mirinan sipi pinebertang ton pen arjuponikta. Dipolong sex worker mati okkewai kachi jora sai ki claim avi pinpensi Astha TI Project Kapili Development Welfare Society NGO tub Dipolong sex worker do upu ahok he report peklangsi head office pen tangka kewan pusi women case e tumpen akoy ki pipon. Kerangke athengno WKSA mate Women Karbi Students Association atumpen lamthe ke jai ki Astha TI Project Kapili Development Welfare Society NGO atum Ningkan kep sose dipolong sorlo atum akiso mate rada thingno kachithan hai he akiso kedo an sekelangji aphan warsai pilo la solong arong ludamsi rong asarpi maratum white discharge HIV akiso kilong atum aphan kiso kilanga warsai piponlo sedame isi kamang humime alama banke rong asarpi maratum aphan than pachini ne pinpen sex worker pu hokdetsi methang NGO ke pareng bom chi aphan lapusona sailangno ke claim ke chokchit hectic pusi Women Karbi Students Association pen jongpon WKSA atum pen labang so sailangno ke claim along kacherap dun atum amen kachini ke Maitri Basamatari Project Manager Basistha Ram Project Director atum KarbiAnglong hempi dipolong sex workers do opu ahok he report along details Pidunsi NGO head office upon data lobompen fund mate tangka nang palobom. Lapuson ke claim laki labangso NGO atum asai ke claim kapachimit medeji upon asai ke claim pusi WKSA atum pen pachinipo. Lasi lapuson NGO atum upon ahok he lampen mate KarbiAnglong alo sex worker avi pinpen kapahan chathap aputhak sodak pen insai nang jilapen Astha TI Project Kapili Development Welfare Society NGO upon panghapon check nang ji pusi women case A atum pen lamthe piklang pon. So project bang dak nang bilo me piklo karon itum dak dipo KarbiAnglong mata je HIV AIDS keso bang ke chini nai barong atok molom latum ke dam pen lahai ke thandam me piklo sita dak keso la in charge tum bang se chok je delo kalili kalang nang tum hanta dak bangela son bonai ta bonai pru bang ke itum tak roi un e ki pha dak kalang tum ki tok dak bang ke female sex worker ku bang si ke tok lo enke lahai bang ke dak summit bangela so report bangela tum ke head office long se ki pidam dam lo enke ke tok bangela son hoje dak bang ke latum mane ekdin long bangkon hachatum ke tong lo enke pinsolong la penke la so ke heno akam latum ko ane years pensi dak ke claim lo pula hai se ke tok la si dak bangke tum bangke la son ke heno akam bangke dak bangke binang ne la pen ke claim ta claim pa claim long le la si pini bangke tum women case asong pensi pini dak bangke ke bang lo so orlo tum la son sex worker avi pin pensi la son claim bola dak bang sex worker do pena jok si aphai bangke angsong bangke la an si KarbiAnglong tum ta so orlo tum ka claim otlang no la an aphai pesi la tum ke hadak angsong ki pabat mondong masala son bangke tum ning dok de le pen chi don dun de le pen la bang so project kasolaya bangke manager lake project manager bangke lake Maite Bosomatari la bangke manager director lo manager lo pen project director bangke lake Basistha Ram alani bangke Kheronia sir alang li lake Bihari Lobon la pen ke la document ni kam se ja ke claim bona dum chini lada ka bangke ini ke aron ada bangke ka please si alang litum la bang so office tami aron ek hadak se bidam nang ja polo athela dak ke do bangke ka please development welfare society pus alang litum ke amen ki ir policy ni kan ke bak dolo pus itum arjulong. News report KarbiAnglongLIVE. Loke Charlie pen pete isia khai paprang dunun e la pen chingthur dunun e
Lason si inglong hawaralong kedo aratmati bihek tihek amumara tumstami loke Charlie anat paprang dunang jipura. Education is a movement from darkness to light po athepi and pen AIKSU asong pen nipli aparman apan sarihuti borlangso borpung la pentarapung inglong hawaralong interaction come education awareness amai keding badopon. Lakhain ko rapo nilip constituency ke parlo sarihuti borlangso borpung la pentarapung inglong hawaralong thang chikloni phain ko ra troxier ni pen therepo chikloni phai ke thomarni an nipli aparmanapan AIKSU asong pen interaction come education awareness amai deng ponlo lason si sarihuti cluster borlangso cluster borpung cluster la pen tarapung cluster Pangrum pet pen kadukawi huming ko raner cap school loke Charlie ahem inglong hawaralong du. Mayalong CRCC headmaster, headmistress, assistant teacher, SMC rongasar, SGB lapen rongara ratum pen chetong dunsi RD doklong pen jingki chethan padopondo. Penangan school along ke lo than bang mate teachers atum ke apora ting pen lo than the. Training a men pen a chiklo school ahem chewang vita do puta rada tum pen lam teach paklang pon. Anparta textbook, notebook, uniform, drinking water, kitchen set, boundary wall la pen a kaprek school along ke nang sot a hormusita mi apora ting pen nang ke pali SG apan KarbiAnglong Council Authority apan lo than bang atum pen lam the paklang pon. A hoklo KarbiAnglong hampang asong ke dukpiklo. Bonta inglong hawar arat mati bihek thiek amumara tumaphan loke Charlie paprang dunang jipu kemang pen interaction come education awareness amaya bangki phulki moalong ke AIKSU asong atum henlo ke cheng silang pusi sarihuti borlangso borpung tarapung araratum ningchepong lason thotsi inglong hawar arat akar I lapen lothan bang atum akinang alam the Prabjin pen papling piserak nangji lapen training amen pen achiklo school ahem chidamde lo than the athan bang aphan Nili Block Education Board Chairman George Rongpi Education EM Richard Tokbi lapen KarbiAnglong Council CM Dr. Tuliram Nongthangmati KarbiAnglong Council Authority atum action and serak nangji pusi AIKSU asong amaipu Starson Tiso Chunbang Mensing Teron Finance Secretary Welson Tiso Education Secretary Longchong Kro lapen songklem rapet atum lamthi chepaklang pon interaction kam education awareness program nipli an ke chok arni analam the nilitum ke longbang ke lalo isia bang ke parents atum lapen ke tebok terai la rong isia atum pen kaning jelam ke lapulo teacher atum cewang we ta do pigan pusi kaning je cewang we pin puta kaning je do people lo liputan re teacher dong bangke to war heng no puta isi bangke training po men pen masi class cewang we pin po lam do lasi teacher tum phane tum chuni rigela lo nale tum ke lo ke thanji po men pen sinale tum salary ta cho en lo posi la lo ke than bangke nale tum di ti lo pot e to war heng no training amen pra tum cepat jog re bangke ni tum nale tum bang chok chedat pu nale tum apor cpc inglong arat ausumar tum phan kamat hapen nale tum kai ke da class ka chithan nam ji phansi ni tum hin bench ni rilo boundary wall to নাই আপোনাৰ ডেস্ক বেঞ্চ বহুত কম আছে এখন এসিআরও লাগিছিল আমাক কাৰণ আমাৰ ষ্টুডেন্ট হৰো আছে অলপ 36 ষ্টুডেন্ট আছে আৰু টিচাৰো একজন আছে টিচাৰো লাগিছিল ডেস্ক বেঞ্চ অলপ কম আছে KarbiAnglong Autonomous Council Dr. CM Dr. Tuliram Halangli Stame Lang Pantani Tuning Rilo, Nili Tuma Paladak Idugis School along Bandriwal Pendanglok Angton, the kitchen Pendanglok, Lapen toilet Pendanglok, Angton it Ako Lang Pendanglok, Ringwell last school Jitu Kenangi and Osomar Pan. Pasik saksi pin padigda de pin ben Prabjin benitum long tarapungara pan school panang rabji rang rap po businili ning thelo pen ako nang rabe
আৰু এই যে হল চিআৰচিচি হিচাপে আছিলো যেতিয়া মই অকল মোৰ পাৰ্সোনালি নিজৰ স্কুলখনৰ বিষয়ে চিন্তা কৰা নাই হল ক্লাষ্টাৰটো হল ভিলেজৰ ডেভেলপমেন্টৰ কাৰণে মই চিন্তা কৰিছো আৰু সেই হিচাপে যিমান আমাৰ এডুকেশ্যন ডিপাৰ্টমেন্টৰ যিখিনি ইনফৰমেশন লাগে যিখিনি লেকনেস আছে যিখিনি অসুবিধা আছে সেইখিনি প্ৰায় ভাগে মানে ম্যাক্সিমাম সময়তে মই ৰিপৰ্টিংটো টাইমলিয়ে দি আছো নিউজ ৰিপৰ্ট KarbiAnglongLIVE Upper Dehuri ME School along Teachers Quarter ahem ki kim patang tidet ajok radatum ning kang samse chepaklang pon. Asai kam claim klepin pensi contractor aphan bill pipondet. Lakhain ko truck door bagri constituency ke parlo Upper Dehuri woponghan se ME School along staff atum ke padwa hemate quarter ahem ke pakim ji aphan sarkar pen contractor aphan kapamaji pura sai pa claim ponlo. Bonta labangso quarter mate ahem ke pamat thangnat ke misenang thek ke theklong le pin pensi bill pipondera jok ongdung aradatum aningkang samsi chepaklang pon lapen bangso staff room mate quarter hem pacheklem thuwek 90 pusi radatum pen ke hang padupon lapusona sai ke klem kle pin pen bill ke pidet ke manghume me alam lapen em Richard Togbi aphan lang proxy contractor aning hangaling si ke klem busi cherok to aradatum pen ningche lasila sona sai tangte pin pen Sarkar atumta bill pipondera bangki chokchi lasi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang sidami lapuson sai ki claim klepin pen bill kachipalong a contractor aphan sodak pen insai nangji busi hadagarat pen ke hang padupon News report KarbiAnglongLIVE Thereponi phai hiniar ni angtan case in Jesemet Techpur pen pater piponsi Nogaon lapen hojai atu one day football friendly match surehini rain kora pho polo field Techpur ada por phai krehini pen football patu chengponlo hojai case e aphan Nogaon case e atum tiebreaker pen 4-3 pen chepai ponsi trophy chodeng pon pen ningarong chipi ponrinti Labangso jame keding along Nogaon case MI phu Sarkiri be Nogaon case a Sangkur Chunbang Sarkiri Tokbi Hojai case MI phu Khorsing be Techpur case MI phu Sarjing Inghi Techpur case a Rap Chunbang Malongkiri Teron pen ke chenglok all union members of Techpur case a NKSA TKSA lapen HKSA angbongsi football ke pathu padopong Kichingsi ke pathu ahut NKSA versus HKSA ke pathu chiting vote sitami hai hiremri pensi pajudlo puthot HKSA atum tiebreaker pensi chepa haipon aduntu ke pathu long NKSA versus TKSA pathu thusi NKSA atum tiebreaker pensi chepa haipon kijutsi mate final match along sitami NKSA versus HKSA ke pathu along NKSA atum tiebreaker chepahai pon bor EC ke pathu kelang atumaphan aning arong pipon angtana KSA ke thom amai phu atum labangso ke pathu jai me kedeng along nangkachi tu dun pen misen ke pathu kaching bai ke peklang thek apot pen ning kaching duk akiru pipon kachuro la penong e ki piahut angtana KSA ke thom ke pathu ahin anso se aning ke parung ponji aphan football ke pathu hongklam ki pi ponji aphan kaching wai pen kachiparai lam thi pangdak po Nogaon KSA football ke pathu ke haya tumaphan hojai KSA khorsing be pen Techpur KSA mai phu sarjing inghi arideng pen trophy pajirpon halapu hojai KSA runners up ke haya tumaphan sidami trophy Nogaon KSA mai phu sarkiri beri deng pen pajirpon Techpur KSA football ke pathu kangtang la pen ke thekser aphan si ke haiji aphan ning therin tilo bonta Nogaon KSA atum tiebreaker pen goal ki pidet ajok remdun tetlo labangso football ke pathu jai me ke deng along Techpur angkang along ke do loke charlie bang pharu ke thom so se karbiari so nimso tum antarta Techpur hawar ada datum sitami karbiari somar lapu an
kang tang football ke pathu ke theklong apot akiro pipen kelang cheto dun ringtilo Tejpura long mesem loke charlia dim chotkali bonta ke pathu hin ansitami kapachi hungdunji a phansi bor ipon loputa Tejpur ke semai pu sarjing inghi pen pachingpo Hamren Ben Daniel Inghi KarbiAnglongLIVE Tang te pinia daw birta ke lapuan si kang ton poniklo